Fialové. Fialové je takéto auto. Kde je rovnaké? Hľadaj. Dobre. Teraz pozri. Žlté je tu. Kde je takéto autičko tuto? No a kde je takéto autičko tuto? Vavúka. Ukáž mi, kde je rovnaké auto. Kde je také isté? Tam. No, zoberiem žlté a dám to tam. Tuto. Dobre. Červené je takéto. Kde je rovnaké autičko? Kde je? Vavúka, pozri sa. Tu je takéto. A kde je tu rovnaké? Tu. Čiže zoberiem červené a dám tam. Teraz zelené je takéto. Vidíš autičko? Kde je rovnaké? Nie zlé. Tam je hore, vidíš? Je zelené, je rovnaké. No a teraz oranžové je takéto. Kde je rovnaké? Výborne. A modré je rovnaké. Ty môj šikulka. No vidíš, keď sa sústredíš, či to aj ide. Ale prestaň. Prestanem. Čakaj, ešte toto skúsime, dobre? Také ľahké. Vavulík. No poď. Poď. Pozri sa, ideme poradiť. Zelené je tu. Kde je rovnaká lopta? Kde je takáto lopta tu? Kde je? Nie, tu je. Pozri. A schvál to robíš zle zase. No. Teraz žltá je tu. Pozri sa, tu je. Tu je s hviezdičkami. A kde je rovnaká? No, kde je rovnaká? Pozeraj sa na to. Valerik, kde je takáto lopta? Ukáž mi prstikom. Áno, no tak tam dám žlté. Fialová. No, kde je rovnaká? Kde je takáto lopta? Výborne. No, tam choď. Červená. Kde je rovnaká? Nie. Kde je takáto lopta? Ukáž mi, kde je. No, kde je rovnaká? Tam. No, tak červené dám tam. No, oranžové. Kde je taká lopta? Nie. Kde je taká lopta? Ukáž mi prstikom. Tu je. Tak oranžové dám tam. Dobre.